Detik-detik masyarakat Aceh menolak untuk memenangkan Mualem atau Panglima Muzakir Manaf ke calon gubernur Aceh 2024. Bak taduek-duek nyoe keuneuk tanyong bak droeneuh jaweueb nyang beutôi. Apabila Muzakir Manaf jiék keu gubernur kali nyoe ék meunang, ci jaweueb. Han meunang. Droeneuh Bah Mat ék meunang, han meunang cit. Droeneuh Pak Ketua ék meunang, yakin han meunang ah. Memang hana kuteupat keusimpulan manusia-manusia bak kali nyoe, bak 2023 nyoe. Ya, memang sayang that meunyoe han meunang panglima geutanyoe sidroe teuk nyan. Tapi lôn kutôb panglima nyan sigoe teuk. Kupeunang gobnyan sigoe teuk. Ngon merdeka Aceh. Ban ka meunang gobnyan, ka merdeka Aceh, kan? Ya kan? Bah Mat kan? Pak Ketua kan? Tapeumeunang sigoe teuk keudeh ngon merdeka Aceh. Ha? Hura bai kheun merdeka. Saboh glah kupi? Oh. Kadang cit jih hana iduek inoe bak meja kupi, hana majek man. Ha? Oke, beres, Bah Mat.